יושב בססר עליון, בצל שדי יצלונון, אומר לאדוני מחסי ומצודוסי, אלוהי אפתח בו, כי הוא יצילך מפח יוקוש, מדבר אבוס, בברוסו יוסך לוך, וסחס כנופוף תכסה, צינו וסוחר עמיתו, לא סירו מפחד לא ילו, מחץ יעוף יומו, מדבר באופל יהלוך, מכתב יושוד צורואים, יפול מצדכו 1000 ורבובו מימינךו, אליכו לא יגוש, רק בעיניכו סבית, ושילומס ראשויים תראה, כי עתו אדוני מחסי, עליון שמתו מעונךו, לא שאונה אליכו רואו, ונגע לא יכחב ואוהלךו, כי מלוכו יצא ולוך, לשמורכו בכל דרכךו, על כפיים ישאונךו, פן תיגוף ואבן רגלךו, על שחל ופסן תדרוך, תרמוס כפיר וסנין, כי בי חושק ופלתהו, אסגבהו כי יודע שמי, יקרואני ועיניהו, עמו נוחי וצורו, אכלוצהו ואכבדהו, אורך יומי מהשביעהו, והרהו בישוע aussi. On va passer au Teilim, Kouf Kafalef 121. שיר למעלות, אשא עיני אל ההורים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל ייתן נמות רגלךו, אל ינום שומרכו. הנה לא ינום ולא יישון, שומר ישראל. אדוני שומרכו, אדוני צילךו, על יד ימינךו. יומם השמש לא יככו, ויורח בלילה. אדוני ישמורכו מכל רע, ישמור את נפשךו. אדוני ישמור צאתךו ובואךו, מעתו ועד עולם. On passe au Teilim, Kouf Lamed, 130. שיר המעלות ממעמקים כרוסיכו אדוני, אדוני שמו וקולי, תהיינו אוזניך קשובוס לכל תחנונוי, עם עוונוס תשמוריו, אדוני מי יעמוד, כי עמך הסליחו, למען תבורך, כי ביסי אדוני, כי בשא נפשי, ולדברו הוכלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד, והרבה עמו פדוס, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. מי שבראנו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וירפא את החולים, משה חי בן רוזט, אנדרי יוסף בן מרים, רפאל שמעון בן סוליקה, יהושע בן קילה, אליהו אלי בן מסודי שושנה, שמואל בן גרטל הלוי, ג'רר פרג'י בן מרים, מרים בת דינה, ניסים בן חנה, פנחס בן חנה, ראובן שמואל בן מזל, יעקב, שרה מרים בת איתך,
Yaakov Yitzchak Baruch ben Alice Aisha, Yehonatan ben Sarah, Chana bat Sarah, Chaya bat Rumi, Mordechai ben Baya, Nechamadina bat Tzipora, Rachel bat Sarah, Raphaël ben Rachel, Raphaël Shmuel ben Léa, Sarah bat Denise Rivka, Shimon ben Rivka, Simcha ben Uri Halevi, Simche ben Daniela, Simona Olguta Esther bat Lili Fridele, Yosef ben Mazal, Hakadosh Baruch Hu Yemale Rachamim Alehem, Leachlimam, Ulrapotam, Ulachyotam, Uleachzikam, וישלח להם מהרה רפואה שלמה, לרמ"ח איבריהם ולשסה גידיהם, בתוך שאר חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתה בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. Samy, merci beaucoup. On va pouvoir passer à présent directement à notre ami Eliron Grumbach, que j'essaye d'ouvrir. Alors, Eliron, donne-nous un petit peu le programme de ce que tu vas nous faire là maintenant. Alors, on ne t'entend pas, Eliron. C'est mieux là? Voilà. Donc ce soir, je ne serai pas tout seul. Donc, je serai aidé de mes frères. D'ailleurs, si tu peux leur activer leur micro, sur le nom de Grumbach, normalement, je pense. Alors, ensemble, ça va être compliqué de chanter en même temps. Non, mais... Alors, Grumbach, ils sont ouverts, les Grumbach. C'est bon. Voilà, on ne sera pas ensemble. Super. Donc, on va faire un petit Karlebach. On va voir ce que ça donne. Allons-y, on peut y aller, on t'écoute. Regarde, alors, juste Eliron, on fait les Khuneranena. Oui. Et après, entre les Khuneranena et les Chadodi, on va donner la parole au rabbin qui sera présent, j'espère le grand rabbin. Si le grand rabbin n'est pas parmi nous, on donnera la parole à un autre rabbin. Ok. C'est à toi. Donc, vous me dites si on m'entend pas, parce que... C'est bon? C'est bon. אשר בידו מרכבי הארץ לטוב פדרים לו. אשר לו היום והוא עשהו, ויבש את ידו ויוצאו. בואו נשתחווה ונקרא, דבריך לפני אדוני יוסנו. כי הוא אלוהינו ואנחנו המריסו, בצאן ידו, הימים בקולו תשמעו. אל תקשו לבבכם כי אמרירה כים עשה במדבר. אשר ניסוני יבוא שכם, וחנונים גמרו ופועלי. 40 שנה אקום ביתו, ואומרם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי,
אשר נשבעתי באבי, אם יבואו אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני ברוך הוא שמו, בשום ים ליום ישועתו. ספרו בגויים כבודו, וכל עמים נפלאו סוף. כי גדול אדוני מעל מעל, נורא הוא על כל אלוהים. כי כל אלוהי עמים אלילים, ואדוני שמיים עשו. עוד והדר לפניו, עוד ותפארת בלשו. אהבו לאדוני משפחות עמים, אהבו לאדוני כבוד ועוז. אהבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לך זכותיו. השתחררו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו אלוהים אדוני מלך, עד שכון תבל בתקימות, שתנעני במשרים. ישמחו השמיים וסגל הארץ, מרם הים ומלואו. יאללה שדי וכל אשר בו, אז ירננו קרצייה. לפני אדוני קיבו לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, ואמין באמונתו. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים. ענן וערפל סביבה, צדק ומשפט לכון כיסאו. אש לפניו תלך ותלען סביב צרו. תראו ברכב תבל רעת ותחל הארץ. פורים כאדוני נמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ. הגידו השמיים צדקו, וראו כל הימים כבודו. יבושו כל עובדי פסל המסללים בו אלילים, השתחוו לו כל... שמע ותשמח ציון, ותגלנה בנות יהודה למען משפטך אדוני. כי אתה אדוני לנהל כל הארץ, ונעלה זו כל אלוהים. אוהבי אדוני סנורה, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילהם. זרוע לצדיק ולישר אלה שמחו. שמחו צדיקים באדוני, והודו זכר קודשו. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלא עשו. שיהיה לו ימינו וזרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו. זוכר חסדו ואמונתו, לא תשכחון ראו כל אפסי ארץ, את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור וכל זמרו. בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני. ירם היום ומלוא תבל ויושבו. יבוא שמחה ורוחב, יחד ערים ירננו. לפני אדוני קיבו לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, ואמין במשרים. אדוני מלך רכזו עמי, יוסף קרובים תנו את הארץ. אדוני בציון גדול, ורנו על כל העמים. יודו שמך גדול ונורא, קדוש הוא. ועוז מלך משפטיהם, ותקנו אותו משטרי משפט וצדקה ביעקב אתה עשית. חוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגלו, קדוש הוא. משה ואהרון בכהונה, ושמואל בקורא שמו קוראים אל אדוני והוא יענה. משה ואהרון בכהונה, ושמואל בקורא שמו קוראים אל אדוני והוא יענה. בעמוד ענן ידבר עליהם, ושמעו עדי עשיו וחג נשא נאמו. אדוני אלוהינו אהתו הניסו, ונושא עיסו אלוהים, ונוקם על עלילוסו. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו ליח קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד,
אהבו לאדוני בנהלים, אהבו לאדוני כבוד ועוז. איי איי איי, אהבו לאדוני כבוד שמו ישתחוו לאדוני ביד רעש קודש. כל אדוני יעלם אוהבים אל הכבוד ירים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח. איי איי איי, כל אדוני בידו, כל אדוני שובר ארזים, ישבר אדוני יסר זה הלבנון, ויקידם כמו גל לבנון וסיריון, כמו בן רעמים. איי איי איי, כל אדוני חוצב להבוסש, כל אדוני יוכיל מדבור, יוכיל אדוני מדבר קודש, כל אדוני יכול ליולוס ויחסוך יהרוס, ובכלו כולו אומר כבוד. איי איי איי, אדוני לעם מול יושע, וישב אדוני מלך באוהלו. אדוני יהוש לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. איי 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 Super, Eliron, merci beaucoup. On te retrouve dans 5 minutes. Dès qu'on a le rabbin Springard, s'il veut bien nous donner quelques mots de Torah avant qu'on puisse continuer. S'il accepte mon invitation, ça serait vraiment sympathique. J'avais envie de danser. Allez, on peut danser, on peut danser. Hein? J'avais envie de danser. Bon, juste un mot de Torah. Il y a une haftara tout à fait extraordinaire qu'on doit lire ce Shabbat matin. Alors, ce Shabbat matin, dans la Sidra, on voit l'emplacement des enfants d'Israël, des 12 tribus, l'emplacement autour du Mishkan, chacun à sa place. Comme on le dira dans les Pirkei Avot demain, parmi les degrés à atteindre pour se rapprocher du Saint béni soit-il et du Matan Torah, il y a ce qu'on appelle Hamakir et Mekomo, connaître sa place. Et je passe à la Haftara. La Haftara se termine d'une façon tout à fait spéciale par 2 ou 3 versets. Ve'erastir le'olam, ve'erasli be'tzedak mishpat, uve'chesed uve'rachamim, ve'erastir be'emuna, ve'yadat et Adonai. Voilà. Une bénédiction qui est formulée par le prophète Hoshea, qui a un amour inconditionnel de la relation entre Dieu et le peuple d'Israël. Et c'est une phrase que chaque juif prononce le matin lorsqu'il met les tefilin. Et voilà le contenu de cette phrase. Et je me suis rappelé cette semaine en réfléchissant à cette haftara que je l'avais entendu développé, je crois, il y a au moins une 20aine d'années. Si Nicole Franck, elle est là, elle me rappellerait la date exacte. C'était aux fiançailles de Aude Franck. Voilà, je suis un vieux. De Aude Franck, donc une des filles de Jean-Jacques et de Simone Franck. Et quand Aude, qui aujourd'hui est une mère peut-être de 8 enfants, elle s'est fiancée, il y avait le rabbin Gottlieb, Zichrono Livracha, qui a dirigé la communauté de Montevideo, qui était un ami de la famille, et qui a parlé. Et il a dit quelque chose de merveilleux. Il a développé ces versets qui concluent notre haftara. C'est le Saint béni soit-il qui parle à notre peuple. Ve'erastir li lo'olam. Et je te serai fiancé à jamais. Première phrase. Deuxième phrase. Ve'erastir li be'tzedek u'mishpat. Et je te serai fiancé par le tzedek, la justice, par le droit.
ou bechesed ou rachamim, par la bonté et le rachamim. Ve'erastir li l'olam, et je te serai fiancé à jamais, et tu connaîtras Hachem. Le rabbin Gottlieb s'interrogeait avec son ironie, avec sa bonté, en disant « Mais quelle est la promesse du Saint béni soit-il de dire « Je te serai fiancé » Mais normalement, à partir du moment où il y a des fiançailles, l'espoir, c'est qu'immédiatement, l'on aboutisse à un autre stade, celui du mariage. Comment cela se fait-il que l'on parle de période de fiançailles? Heureusement que ma promise n'est pas là. Elle est dans la chambre à côté en train de nous écouter. Voilà. Et il développait en disant que la période des fiançailles, c'est la période où chacun des deux partenaires veut donner la meilleure image de soi. On est toujours à l'heure, on est bien habillé, on surveille son langage, on veut montrer toutes ses qualités, on met de côté tous ses petits défauts. Eh bien, c'est ce qui est exprimé dans cet haftara. Ve'erastir li le olam. Les fiançailles avec Hachem, le premier critère, c'est le olam. On ne surfe pas sur une relation. La relation, elle doit être vécue comme quelque chose qui doit être d'abord éternel, durant toute une existence. Je me fiance pour toute une existence. Premier critère. Deuxième critère, ve'erastir li b'tzedek u'v'mishpat. Je me fiance à travers une exigence de ma propre personne. Tzedek et mishpat. L'exigence d'une justice et d'un droit. Et ensuite seulement, il y aura chesed v'rachamim. À partir du moment où il y a un échec dans la vie, eh bien, j'espère que l'autre me regardera avec sympathie, avec empathie. Et enfin, le troisième critère, ve'erastir li be'emuna, et je me fiance dans la confiance. Je dis souvent aujourd'hui, puisque j'avance en âge, que la confiance dans un couple, c'est une chose, une qualité tout à fait essentielle. Et on met longtemps pour avoir peut-être totalement confiance dans son partenaire. C'est cela que dit le juif au moment où il met les tefilines. D'après la pensée chassidique, les tefilines, elles se mettent lorsque le juif est enveloppé de son talit. Son talit, c'est la choupa. La choupa, et lorsque je mets les lanières des tefilines autour de mon doigt, de mon majeur, c'est cette phrase-là que je prononce. Comme si quelque part, ma relation vis-à-vis d'Hachem, comme Hachem me l'a exprimé dans ma haftara, c'est une relation où je veux m'investir à jamais. Je vais investir dans une exigence de ma propre personne tout en espérant qu'il aura de l'empathie vis-à-vis de moi, et c'est une relation de confiance. Tout est dit là-dedans. Je me permets simplement de souligner le fait qu'à quelques jours de Shavuot, au moment où on va s'inscrire dans cette relation vis-à-vis du Saint béni soit-il, eh bien, c'est une relation verticale qui exige d'abord, Vayichan Sham Israël, d'être au singulier dans une relation horizontale. Eh bien, on a vécu d'une façon tout à fait particulière ces semaines si difficiles, ce cauchemar, mais la communauté s'est montrée une. Et bien qu'elle se montre pendant très longtemps encore une, dans une relation que l'on doit penser éternelle, dans une relation d'exigence pour chacun d'entre nous, dans une relation de confiance, eh bien c'est un des petits messages de notre Sidra, et Shabbat Shalom à tous. Merci beaucoup, monsieur le rabbin Spingard. Et j'en profite pour, avant d'entonner les Chadodi avec Eliron, pour rappeler que dimanche, pour Rosh Chodesh Sivan, il y a le Kollel qui organise une journée de Limoud qui est dédiée à la Refoua Shlema de notre cher président Maurice Dahan, Moshe Chai Ben Rosette, et évidemment de tous les malades. Et on commencera 10h avec le rabbin Spingard.
à 11h30 avec David Gerst, à 12h30 avec Binyamin Berebi, à 14h avec le Rav, le Dayan Michael Smerla, à 15h avec Rav Raphaël Gerst, à 16h avec Simon Dahan, à 19h avec le Rav David Zilti et à 20h avec le Rav Meir Ochnona. Et tout ça, ça se passe sur Zoom. Et je vais vous donner le Zoom tout de suite avant qu'on continue. Le Zoom, c'est le 506 448 27 22. Je vous l'écris dans les commentaires. 506 448 27 22. Voilà, on va continuer avec notre ami Eliron pour les Chadodi. C'est à toi, Eliron. Est-ce que tes frères ils chantent avec toi là aussi? On t'entend pas, Eliron. On t'entend Bon, pas. là? Ouais, là c'est bon. Ouais. Ok. Tu chantes tout seul ou tes frères chantent avec toi aussi? Tout seul là. Je vous invite à tous chanter avec moi si vous voulez de chez vous. Allez, super. C'est à toi. כל מבלה
solaire, Elo, Virgin sos rosol, alla kolole, Ayi haskano, Bene Shabbos, Nekabelo, Yomi Musmal, Tifot Sives Adonai, Taharitzi al Yadish, Ben Parti Ben Ismecho, Ben Nogi Lolecho, Nikras Kano, Ben Shabbos, Nekabelo. Zach, merci beaucoup, Eliron. Eliron, tu nous ferais l'amitié de nous chanter encore un petit truc ou pas? Ah, ça y est, on t'entend plus. Je t'ai demandé un bis en fait. Un bis, Ouais. c'est-à-dire. Encore un morceau, quoi. Quelque chose de sympa, quoi. Alors attends. Ah, cool. Pour ça. Les amis, en attendant qu'ils reviennent, je vous montre juste le programme de demain soir, si vous voulez bien. Il arrive dans 10 secondes. Ne partez pas, ne partez pas. On a encore quelques petites minutes ensemble, si vous êtes d'accord. Je vous partage l'écran. Donc, on se retrouvera mardi soir pour une cheesecake et tiramisu partie à 21 h sur Zoom. Là, on y est. Demain soir, Abdallah partie à 22 h 30 avec Yedidia Bloom en duplex de Jérusalem et avec David Benarza. Voilà. Et on retrouve notre ami Eliron tout de suite. Tu m'entends là? On t'entend. Ok. Alors on va faire un petit dernier. Mais Eliron, tu peux dire à ton père qu'il n'a pas besoin de faire le timide. S'il veut chanter aussi, il peut, il n'y a pas de problème. Ah oui, mais je vais le proposer plusieurs fois, mais bon, vaut mieux pour tout le monde que moi je chante. Allez. Tov leodos Hashem, Tov leodos Hashem, ולזמר בשמחו עליון, טוב להודות להשם, טוב להודות להשם, טוב להודות להשם, ולזמר בשמחו עליון, טוב להודות להשם, איי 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 וליגיד בבוקר חסדך, וליגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות, טוב להודות להשם. Moi, il ne me reste plus qu'à vous dire Shabbat Shalom. Merci beaucoup, Eliron, d'avoir été avec nous. Merci à toi. On te remercie pour cette très belle, et j'en profite pour saluer et remercier ton papa qui va reverser un pourcentage de ses recettes pour certaines choses au fonds d'urgence. Qu'il en soit remercié au nom de toute la communauté. C'est un super geste de sa part et on le remercie infiniment pour ça. Et je vous dis à tous et à toutes un grand Shabbat Shalom. Reposez-vous bien parce que nous, on va bien se reposer, mais on compte sur vous demain soir à 22 h 30 pour la Havdalah partie. Et on veut voir tout le monde avec Yedidia Bloom. On va passer un très, très, très bon moment avant dimanche où on a aussi un super programme avec toute une journée d'études du Kollel et plein d'activités pour les enfants et plein de choses.
Shabbat Shalom, reposez-vous bien. Merci d'avoir été avec nous. Salut, merci encore de m'avoir laissé faire Avec l'office. plaisir.